Marquez kembali menjadi sorotan pada sprint race Catalunya 2024. Doi start dari posisi 14 lalu berhasil finish di posisi kedua. Pada lap pertama, Marquez berhasil susul beberapa rider dan berada di posisi 8. Pada lap 8, Fernandez terjatuh ketika sedang memimpin balapan. Hal ini membuat Marquez naik ke posisi ke-6 setelah sebelumnya berhasil salib Enea Bastianini. Lalu pada lap ke-6, Marquez berhasil salib Martin untuk posisi ke-5. Tak lama kemudian Brad Binder juga terjatuh ketika sedang memimpin. Marquez kini berada di posisi ke-4. Marquez kemudian mendekat lalu mengincar posisi ketiga milik Acosta. Lalu pada trek lurus memasuki putaran terakhir, Marquez kasih paham Acosta dan merebut posisi ketiga. Lalu pada tikungan 5 giliran Pecco yang terjatuh saat sedang memimpin. Alex Espargaro yang berada di posisi kedua otomatis memimpin balapan. Hingga pada akhirnya Marquez mampu merebut posisi kedua di belakang Pak RT.